musicaires de Pau e bienvengut a Òc Tele. Pour nous, c'est important, au-delà de faire rayonner les couleurs du vert et du blanc, c'est aussi de redonner le goût à tous les Béarnais de ressortir les drapeaux. C'est pour ça qu'on en voit de plus en plus au stade. C'est pour ça qu'on s'est attaché ces dernières années à casser un petit peu les codes, à jouer des fois en rouge et jaune, à ressortir nos vaches béarnaises, parce qu'on pense que nous, en tant que club, en tant que capteur de lumière, on a cette responsabilité de dire à la France du rugby et au-delà que ce club-là, il vit dans un territoire et il est très imprégné de son identité et de sa culture. Le club a mis en place un nom pour chaque pièce de musculation, de réunion, et cetera, qui sont des noms béarnais ou des noms de la ville de Pau, repris en béarnais, justement pour mettre en avant ces valeurs-là. Le club, depuis 2 ans, cherche à remettre le Béarn au cœur du club. Et je pense que c'est une très bonne chose. On doit s'imprégner de ça pour défendre nos valeurs. Ici l'on chante del cèu de Pau, qui pleure mourante et créata. Jo que soi abonat e que soi content de viéner ací e sustot qu'avem cantat bèras cantas aquiu, mieja òra de canta, e donc que m'agrada hèra plan. Au rugbi, tot lo monde que son bons suportèrs, qu'avem ua plaça e qu'avem tostemps los suportèrs advèrses just a la nosta gaucha. E que's passa hèra plan, que contestam, mès a la fin deu match, que saludam, que tocam de man. Que sabem plan minjar, que sabem plan béver, que sabem plan cantar, e tanben que sabem espiar de quan en temps lo rugbi. Cada partit a casa, quan disen que i a monde qui vòlen cantar, que comença a har repeticion de cant dens la ciutat, lo Terlòcs de la cultura biarnesa. Unha, ça veut dire allez la Seccion. Unha, c'est plus que ce que ça veut dire. Je pense que c'est un état d'esprit, un cri de ralliement, un cri de rassemblement. Unha qu'ei anar au patac, qu'ei, sèi pas. Ben, la unha qu'ei unha, qu'ei hicar lo cap e ne pas tròp reflechir ad aquò e hicar drin lo cap, quiò.